Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal, veliki pozdrav. Boris Baktaš prisustvuje rođendanskoj zabavi Jagmur Yüksel. Na kraju zabave rođendanska zabava Jagmur Yüksel već je izazvala glasine iza kulisa, čim su pozivnici poslane. Međutim, pravo iznenađenje večeri dogodilo se kada je mogućnost, koju se niko nije usudio spomenuti, postala stvarnost. Boris Baktaš, bivši dečko Jagmur Yüksel, u kojeg je nekada bila ludo zaljubljena, prisustvovao je ovoj posebnoj večeri pred svima, izazavši senzaciju u svijetu tračeva. Rođendanska zabava održana u jednom od najpopularnijih mjesta u gradu očarala je od početka do kraja svojim elegantnim dekoracijama i pažljivo odabranim odabirom odjeće gostiju. Jagmur Yüksel svojom elegantnom haljinom i blistavim osmihom privukla je pažnju svih. A pitanje koje je kružilo među gostima je li Boris ovdje, brzo je postalo stvarnost. Boris Baktašov dolazak izazvao je tihu oluju. Odjednom svi pogledi su se okrenuli prema vratima. Razgovori su prestali i svi su se počeli pitati kako će se ovaj neočekivani susret odvijati. Činjenica da par dugo nije viđen zajedno nakon raskida učinila je ovaj ponovni susret još značajnijim. Boris Baktašov izbor jednostavne ali elegantne odjeće, njegov smiren izraz lica i kontrolirano ponašanje sugeriralo su da njegovo prisustvo na događaju nije bilo slučajno. Jagmur Yüksel, iako nakratko iznenađena što je prepoznala svog bivšeg dečka, zadržala je profesionalnu prisebnost i nastavila se baviti gostima. Međutim, oni koji su joj bliski prepričavaju da su se tim kratkim trenucima kada su im se pogledi sreli, atmosfera naglo promijenila, a tragovi prošlosti suptilno su se ponovo pojavili. Boris Baktašova pažnja da izbjegne zajedničko fotografisanje nije prošla nezapaženo. Na kraju zabave Jagmur Yükselov emotivni izraz lica bio je možda najsjajniji trag večeri. Veliki pozdrav!